vahel tuleb seaduse nimel seadust natukene rikkuda . Elastik Naisel on uus töökoht ja see tähendab vaid üht . Ma ütlen lahti oma lahtiütlemisest . Aeg on vanad head riided taas kapist välja võtta . Vahvad tegelased on tagasi . Nad on kõik kellegi kontrolli all . Esimest korda Eesti teleekraanidel megavinge Pixari multifilm Imelised kaks . otse loomulikult eesti keeles . Paps ja Paps , palun . laupäeva õhtul kell 19:33.